Myitkyina Manhkring Sara Kahtawng Buga Hkalup Hpung hta shanu nga ai hpyen yen ni a 11 ning hpring chyeju shakawn wunli la kyu hpyi hpawng hpe August shata 8 hkawng ya shani galaw ai lam chye lu ai. Manhkring Buga Hkalup Hpung hta shanu nga ai hpyen yen ni gaw, dai buga hpung wang shara hta wa nga shingbyi shanu ai nhtoi hpe la nna, akyu hpyi hpawng galaw ai re ai lam dabang lit nga salang wa tsun ai kaw na chye lu ai. Dai ni aten du hkra hpyen yen ladaw 11 ning tup ngwipyaw hkam kaja ai hte hpyen koi yen lu ai majaw, chyeju shakawn akyu hpyi hpawng lamang galaw ai re hte, Manhkring Sara Kahtawng Buga Hpung, hpyen yen kyem kaw nna htinggaw nkau gaw tinang mare buga de wa mat sai lam ni mung nga ai re hte, matut nna wa na matu hkyen lajin nga ai htinggaw ni mung nga ai re hpe, dabang lit nga ai salang Hpungtau Hpaw Daw Joseph tsun ai. Mani lai wa sai mi ba kaw e, htinggaw 14 gaw, ai Lunghkrung buga hpung de na, hpyen yen hpunau ni gaw, da hkum nga ya shani tinang a mare buga de wa masai. Woi na, July shata 3 nga ya shani hte e, 8, 9 ya shani, lahkawng lang num daw de na htinggaw kru gaw, wora anhte Ngwipyaw San Pya ngu ai dai mare de, shanhte dai de htawt nga wa mayu ai nga na, dai de htinggaw kru wa dai de htawt mat wa sai. Shata man 10 kaw e Nandam San maga de na ni gaw wa na hku na hkyem nga lam hpe nga lu ai. Shinggan na wora, 2023 ning shaning nnan daw maga de rai jang gaw, Tabak Katsu Gara, Jaku, Nawku, ndai maga de na, hpyen yen hpunau ni ma, tinang a mare buga dum nta de, bai n hka wa sa na ngu ai, shiga nlet hku na lu ai, teng na n teng na gaw, hpe n chye shi ai rai timung, shanhte tsun ai shiga gaw anhte dai hku gaw na lu ga ai. Ya ten Manhkring Sara Kahtawng Buga Hpung hpyen yen kyem hta, htinggaw 88, masha yawng marai 500 jan naw, hpyen koi yen shanu shingbyi nga ai re hte, dabang kata karum ningtum jaw nga ai, uhpung uhpawng ram ram yawm mat wa ai rai tim, WFP kaw nna malu masha, KBC Mobile Team hte, Myanmar Naingan Saya Wunat Tin ni kaw nna hkam ja lam hte, ma hkum kanu ni a shangai chyinghkai lam ni hta, karum jaw ai lam hpe ya aten du hkra naw, hkam la lu nga ai lam shi sawk munja tang madun da ai.